Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa koborko parakatenggipa bimtumarang joljol koborrangko parakatna. All India Cooperative Week 2023-ko Baghmarao manianiko a·bachengata. Chang 70-gipa All India Cooperative Week 2023-ko manianiko November 17 tarikoni a·bachengatangaha. Ia manianiko Baghmara Baptist Church Hall-o ong·atangaha, jean Baghmarani Block Development Officer, BDO, Jericho N Sangma mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Songadam nokadamrango kangal cholgrirangna dakchakanio aro songko nokko silroro namroroatanio cooperative societies-ni gamchataniko ia tom·bimonganio marak agantalate on·angaha. Songko nokko namdapatna aro songdongenggipa manderangni namgnina sorkarini kam ka·anio bakrimpaaniko on·chinaba marak didiangaha. Songsalko namdapatna saksa sakgipino pangchakgrikesa chu·sokgipa aro silrorogipa ong·na man·a ineba marak ku·patianiko on·angjolaha. Ia maniani bako Baghmara block-ni ning·o donggipa Siju Ganga aro Chokpot block-ni Silki achak dolrangna a·jao kam ka·anio nambatgipa cooperative societies ong·anina boksisrangkoba on·angaha. East Garo Hills Samantha block-ni ning·o Viksit Bharat Sankalp-ni gita awareness program-ko ong·atanga. Samantha block-ni ning·o ong·gipa Rongongri aro Cherangri songo Viksit Bharat Sankalp-ni gita a·songo ma·mong sorkarini adita scheme-rangchi dakchakani bidingo East Garo Hills District Administration, a·dok sorkari, sorkarini ning·o donggipa dingtang dingtang department-rang aro gram panchayat-rang baksa bakrime awareness program-ko ong·atangaha. PM Jan Dhan Yojana, PM Jeevan Jyoti Bima Yojana aro Atal Pension Yojana scheme-rangna Reserve Bank of India aro Meghalaya Rural Bank-ni gita tangka paisani bidingo dakchakaniko officer-rang agantalate on·angaha. Program-ko ong·atani somoio man·a kragipa manderang gital biming segatanirangkoba dakangjolaha. PHE department-ni officer-rangba JJM-ni ning·o nokantiona rongtalgipa chiko aro chu·onga gita sokatna chu·sokani gimin aganangaha. Unbaksana a·jani Department of Agriculture and Farmers Welfare, Agricultural Technology Management, ATMA dolrangba a·arangko simsake aro samrangko jakkalgija ge·a gamaniko dakani gamchataniko agantalate on·angskaha. PM Vishwakarma scheme-ni gita dingtang dingtang course jekai solar repani, ska koani, nok rikani aro a·steoniko bostu tarianirangko skie ra·na cholko on·anirangko skie ra·china District Commerce and Industry Center-ni officer-rang didiangaha. East Garo Hills Krishi Vigyan Kendra, KVK-ni scientist-rang bakko ra·anggipa manderangko samrangko jakkalgija a·arangko porika ra·e kragipa a·ao me·surangko ge·e bang·bate biterangko man·gnini bidingo wie ra·na didiangaha. Unbaksana badia na·tokni jat jilbatgen aro uamangna namgni ong·gen uko nigrike na·tok jilanirangkoba dakchina didiangaha. Williamnagar LPG agency dolrang songni manderangna Ujjwala scheme-ni gita gas-rangko ra·na Indian bimung segatna dakchakangaha. Una agreba Nengmadal PHC aro Sampalgri Health Sub Center-ni doctor-rang, nurse-rang aro sana bananio dangdike on·giparang sakantikon malaria, blood pressure level, TB aro adita sabisirangko porika ra·e nichina gita didiangaha. Ia program-ni bako ano gnanggipa ma·giparang, bi·sa desarang aro bilgrigipa ma·giparangko porika ra·e nianirangkoba dakangaha. Una agreba ma·mong sorkarini jako ra·enggipa Brahmaputra Valley Fertilizer Corporation Limited-ni officer-rang maikai drone-ko jakkale bang·a gamgimin ge·giminrangna samrangko satna gita man·ani bidingoba dakmesokangaha. Ministry of Information and Broadcasting-ni mobile IEC van dolrang ma·mong sorkarini gita cholgrirangna dakchakgipa scheme-rangni bidingo mesokanirangko dakangskaha. Bon·kame ia program-o ma·mong sorkarini gita dingtang dingtang jakchakani aro scheme-rangni bidingo talatgipa chongipa ki·taprangkoba manderangna sualangaha. BCCI-ni me·asa dolrangna ong·atenggipa Vijay Hazare Trophy-o sak 15 kal·giparangko seokanga. Meghalaya Cricket Association, MCA, BCCI-ni ong·atenggipa Vijay Hazare Trophy-o kal·na gita sak 15 me·asa dolrangna kal·na sienggiparangko seokangaha. Ia kal·susaanio Meghalaya dolna Mumbai-ni Tanmay Mishra-ko a·dokni palo kal·na gita seokaniko dakangaha, jean Indian Premier League, IPL-ni Royal Challenger Bangalore aro Deccan Charger dolrangna kal·e on·anggipa ong·a. Mishra saksa Kenya a·songo dal·bagipa ong·e, international cricket-o kal·bagipaba ong·a ineba parakataha. Unbaksana kal·na sapgipa Rajesh Bishnoi aro Nakul Barmakoba Meghalaya dolona rimnapaniko dakangaha ine uiatangaha. Ia kal·susaanio Meghalaya a·dok chang sni kal·susaaniko November 23-oni December 5 tarikona Jaipuro kal·anggen, jeon Vidarbha, Chhattisgarh, Jharkhand, Maharashtra, Service Manipur aro Hyderabad dolrang baksa apsan group-o donataniko man·e uamang baksa susaaniko dakana nanggen. Meghalaya dolrang Jaipur-ona kal·susana gita November-ni 20 tariko re·chakatanggen ine parakataha. Ia kal·susaaniko Meghalaya a·dok dol sni baksa kal·anirangko dakanggen, jekon November 23 tariko Vidarbha, 25 tariko Chhattisgarh, 27 tariko Jharkhand, 29 tariko Maharashtra, December 1 tariko Service, 3 tariko Manipur aro 5 tariko Hyderabad baksa kal·susaanggen. Meghalaya dolna kal·na seokako man·giparang Akash Kumar Chowdhury, Anish Charak, Bamanba Shangpliang, Dipu CS Sangma, Jaskirat Singh Sachdeva, Kishan Lyngdoh, Larry Jimoh Sangma, Lakham Singh, MD Napis Siddique, Raj Biswa, Sanbert Kurkalang, Swarajit Das, Nakul Barma, Rajesh Bishnoi aro Tamnai Mishrako seokangaha. Neng·takate donchenggipa Yogesh Tiwari, Wilco Marak, Robert Sangma, Arvind Singh aro Raunak Nongrum ong·a. Kal·giparangko dilna ba dakchakna gita Gautam Somi, Head Coach, Moistan CH Marak, Assistant Coach, Surujit Biswas, CEO, Bikas Singh Chauhan, Trainer, aro OL Waldri, Manager-ko seokangaha ine parakataha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.